Pernahkah kamu bertanya, mengapa udara tiba-tiba bergerak lebih kencang? Angin terjadi karena udara berpindah dari tekanan tinggi ke tekanan rendah. Perbedaan suhu membuat tekanan udara berubah, lalu udara bergerak. Udara dari sekitarnya segera mengalir masuk, dan inilah yang kita rasakan sebagai angin. Panas matahari menghangatkan alam, memicu gerak udara yang semakin kuat. Semakin besar perbedaan tekanannya, semakin kencang angin yang terbentuk. Itulah sebabnya angin bisa bertiup pelan hingga sangat kencang. Ketika perbedaan tekanan mengecil, angin pun melemah dan lingkungan kembali stabil. Begitulah proses terbentuknya angin. Sampai jumpa lagi.